Sa maua le agaga faaaloalo, malo lava le faatasi mai i tatou malo i lenei aso faafofoga i le tatou polokalame le tofa ia Vao Tuua Michael Toevai ma le tatou malo masani i le susuga Leiataua Nelson Peterson ia ma tatou polokalame tala faasolo la ua nei misi atu ai le tatou tala vaega foi po o le a le vili a le faifeau la ua vili mai ai ia Teu. Ia faafiafiaga mo oe tatou polokalame i lona valu nei nei tausaga. Siu fofoga o le Samoa la usi mai loa lau faafofoga. Talofa, afio mai ia, usi lau faafofoga, ma lau maimoa, ma lau maimoa. Talofa, afio mai ia, usi lau faafofoga, ma lau maimoa. Talofa, afio mai ia, usi lau faafofoga, ma lau maimoa. Upu mai tusitusiga lenei aso e tomatau ai tatou maua le le tusi a Kalatia no mataupu e 6 fuaiupu e 7. Aua ne i faaseseina outou e lē ulagia le Atua, auā o le mea e luluina e le tagata, o le mea lava lena e seleseleina mai ai e ia. Ioe, ai se lulu i mea o le tino e selesele mai ai e ia i mea e pala, a o se lulu i le agaga e selesele mai ai e ia le ola e faavavau. Alafa'i mai ia oe Samoa i fanuga lelei, e faasagi ma a'u i lenei aso lagi lelei. Afai na timu ananafi o lenei ua toe laofie, sula ia le alofa o le Tama ua matagofie. Tuvaga i figota temeteme saasaa livaliva, o lupe ua mau o lenei o lou atulima. O le vaa na tiu ua tau mai i le vaa na tau, se tau tua e ala i ua le si faasalalau. Se'e mai ia i nai ou se tagamalu, ae oua saina le taeao ma lona gasu, ma ou faafiafia mo oe la'u pele lo'u au. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Samoa laʻalaʻa ua siʻi loa ta tulaga, i taleni meaalofa ma lau gagana. Ua lagona si o ta iuleo i atunuu ese, e te tagi, e te ata pe e te pese. Se'e mai ia i nai ou se e tagamalu, ae oua saina le taeao ma lona gasu, ma ou faafiafia mo oe la'u pele lo'u au. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Se'e mai ia i nai ou se e tagamalu. Malo le onosai mai Samoa, malo foi le soifua manuia o tatou aulia manuia lenei foi vaiaso ma lenei aso o le faaopoopoga o le tatou polokalame. Ia, ou te talitonu o lo o faapena ona maualuga pea le agalelei o lo tatou Tama i le lagi i le soifua manuia ma le soifua tului, lagi matafi ma le lagi soifua. Fea lava o le lalolagi o e papaaao mai ai afio ai. Ia, o paia ma mamalu sausaugatā nunu atu faatini o tausala, ia i latou o lo latou faiva alofiaao, ia le apelepeleina ma le tausiga o upu o le tatou atunuu, ia ae tatou alo i le tatou polokalame e pei ona masani ai, siufofoga nei ola Samoa lalaa malo lava le soifua manuia. Ia faamoemoe afai o lena e pei o upu o le pese, fai mai na timu ananafi, ia lea foi ua toe laufie, ae afai la o timu lava le mea na e te afio ai, ia faamalulu atu ou te iloa masalo e toe laofia taeao, ia ae mautinoa lava o le isi 3 aso e tatau ona laofia. A tatou talanoa foi i le 3 aso o Samoa ma le au faafogafoga a le Samoa lala, ia e toe 3 aso uma Mati, tatou amataina foi lea Aperila. Lona uiga ua uma le kuata muamua o le 2025, toe 9 masina o toe le tatou folauga. O le fesili, o a mai lau folauga? O a mai le ogasami o e alo ai faamoemoe o lo o malū mea uma, o lo o malū peau o le vasa i lau faatautaiga, ia e atinae ma so o se mea lava, mea uma lava, faatino, mafaufau ma le agaga, e aofia ai le aoga, e aofia ai le galuega, e aofia ai le pisinisi, e aofia ai ma le lotu, ia aemaise foi o totonu o si o tatou aiga, malo le onosai mai. Ia aemaise, ia, o lea ua toe 2 vaiaso tuua aoga i nei matou New South Wales, ou te le iloa ia Melbourne ma Brisbane i Australia lava, pei lava e eseese i isi taimi, ia, ma Niu Sila foi, ia, ou te iloa ua malulu foi ia Malo Amerika o la ua amata ona tautea le malulu, a o lea o le a amata le matou malulu i inei, pei ona i ai Niu Sila ma Ausetalia. Ui i lea, le alofa taumulimuli ma le alofa agalelei o le tatou Tapaau i le Lagi i lo outou soifua, a lea ua momoli mai le soifua ma le tatou ola, tatou fetaiai ma gafetau soifua i luma o le nuu, ae le o tua o le nuu. Ia lena, le alofa lava lena o le Atua, o lo o taumulimuli i lo outou soifua ma le tatou ola, e ui lava ina tatou fetaiai ma faigata, faafatiatamai, gasegase o le tino, ia ma le tele o faafitauli o feagai ma tatou, luga o le auala, totonu o tatou aiga, ia ma so o se mea lava, ua ui mai fafo, ui mai luma, ui mai tua le tiapolo, ae malo le onosai, malo le faatoatoa. O le agaga lava o le Samoa o le faafiafia, o talitonu e i ai nisi ua faamaeaina galuega, ia o tatou foi Samoa, o nisi e malaga mai Savaii, maea galuega i le vaiaso atoa faatoa toe foi i aiga, ia po o Savaii foi o Upolu, po o Upolu i Savaii, ia po o Upolu foi i Tutuila, Amerika Samoa. E i ai foi nisi ou te iloa e malaga tai 3 aso i latou loli, ia o nisi e malaga tai 2, 3 vaiaso o valavala ma le aiga ma le fanau, ia ona o galuega, faatoa toe foi mai, ia malo le onosai. O nei mea uma, ia o le tau atinae lava o le aiga ma le alofa moni i taitoalua ma nai fanau, nai aiga talavou, ia ma le sailiga o le seleni aua le tausiga o le aiga, aemaise mea faalelotu, malo le tauivi, malo le faatoatoa, malo le onosai. Ia, o a mai faalogo i lenei vaega o le taeao, lenei foi vaega o le aoauli, aua ou te iloa o isi la e faafofoga o le aoauli, o isi o le valuapo, ia o isi foi o le aoauli i inei matou i Sydney. Malo lava o lea ua toe 2 aso pea, ia ona faamaeaina foi lea o Mati uma i ina le kuata o lenei tausaga 2025. Toe lea o le 9 masina, ia o ata na e faamaonia ai o lo o alu lava le taimi e pei ona taulogologo atu ai i le Samoa lala. Taimi ma le tai e le faatali i se tagata, ia ae leai foi se isi e tu faamauga e tatou te tutu faatasi ona manuia lea o mea uma tatou te faia. Malo le onosai mai. O le a ta le tatou pese nei, ma o se pese ou te matua alofa ma ou faapelepele i ai, ou te iloa afai ou te alofa ia faapena foi oe. Ae o le sili o ia mea uma, o le faatauaina o le sao taua o nei foi tupu ma ee o le tatou atunuu Samoa i malae i le fatuina o pese matagofie aua le faafiafiaina o le faiva o le faafiafia. Ioe, ta soona, ia malilie outou tupulaga talavou. O matou e leai ni matou TV i na aso, e leai ni matou telefoni, ia ae na o le 2AP, ia 2AP. Aua le isi lomatua o le matou nuu o le 2AP, ia lena. Lea la sa faafiafia ai nei tamalii ma tupu mai o le atunuu, oka oka, e oo mai le taimi nei, ua matua ola ma mauaa i lota fatu pese nei, a ta faalogo i ai pea se vaega o lota olaga. Ia faamoemoe o le a faanofogofie i lau faafofoga ma lagomalu i ou tiga i lenei aso, le sao taua lenei. Ia, le tasi o aufaipese sili ona ou fiafia i ai ma matagofie ma ou te iloa e fiafia ma alolofa i tatou atunuu. Tama o le Vaimauga, le siufofoga o le Fauula mai le togo ma le pese ua faaigoaina tau laia sou sei i tama fauula lelei, auā e sao lava o le matua lelei lava o tama fauula, ia po o tamalii foi o le fauula mai le togo. Usi mai loa lau faafofoga i le tautua lenei a le Samoa Lalaa. Ae ulu i totonu le aai, e suia vave o lau vaai. I le maota le faifeau ma le falesa o lo o faasaga mai tai. Ona e toe tapa lea i uta, le fale aoga o kaua uma. Ae luma fale le malae taalo tama fauula. Aua ne i e siligia pe sau mai fea. O a'u o le fauula, ou te nofo tonu i lalotea. Ua loi loa Samoa uma, aua o le malae taua. O le faautugatagi a Tumua. O Lalotea tonu lenei, e afio ai Tuli Aukuku, e uso lite i alii alomalie toa faapea le matua. Susu ai Muletaua, le lagi malu ma le nofo asu, le atulau ma le fetalaiga ia Tuisamau. Sau la ia ina sau, talitonu lou mafaufau. Fetalai le alii amuia e talitonu mai ae le vaai. E ui ina tui le toafa, ma siona ea mafanafana. E le toe musu ai lava pea e masani le tahaga. Aua ne i e siligia pe sau mai fea. O a'u o le fauula, ou te nofo tonu i lalotea. Ua loi loa Samoa uma, aua o le malae taua. O le faautugatagi a Tumua. Ia lena, e ala sau faafofoga i ai, so le whakaukia a. Te le lopo le mikuligi po o le 12 ole e tā ai le piki ai le pese. A ke whai aku, o po le lava, po o le 12 po o le mikuligi, ae o le matua lelei ia o kama i mo le kangaka felāuga o le mea a fetaui ma le pese, fetaui ma lona fati, sau ma upu o le pese, sau ma leo, siufofoga malie. Faafetai tele, tama o le fauula mai le togo po o tamalii fauula mai le togo. Malo faafetai mo le taleni o ka viia le Atua, le siufofoga ma le taleni matagofie. Ia, o le siufofoga le Samoa la faaauau pea mo lenei aso. Malo lava Samoa le onosai mai, tatou polokalame i lenei aso, ia faifetalaki mai lau laau po o lau TV, o le siufofoga nei o le Samoa Laalaa, malo le faatasi mai. Ia, manuia lava oe, manuia lenei aso. ting ting ting. Mea ngā ka o ko vā. Malo, malo le eva. Lo lava sa mua pea masani ai vai so wa tātou tanoaga o malo masani tātou polokalame suga le atu o Nielsen Peterson. Ia, o si mai lolo faafofoga. Talofa atu mana kau faaaloalo le atu malo soifua manuia faafetai mo le avanoa lenei aso. Faatalofa koe foi i kupu mo gae, ia, vasega o faafeagaiga ma i latou foi masani ona faafofoga i Samoa laalaa ma le taua foi e vaivaga i luga o le ea. Malo soifua maua ma le lagi e mama. O le a se tulaga e i ai le tau Niu Sila e fuafua mai le tau Ausetalia le atu o lenei vaiaso? Masalo e tai tusa ai nei ma Niu Sila a, e tau tilotilo atu tau tau ia le ua laga lea pei o le a agai atu nei i le tau malulu, ia e faapena foi matou i Niu Sila, lea foi ua agai atu i masina tau malulu, masalo po o Iuni, ia ae faateleina ia Iulai. A o le taimi lenei i Niu Sila, ia ua tau maua foi nai mea na ua tau foi ona fai nai oo mafaufauga. A. Faafefea le tulaga i auala, o le a sau silasila i auala Ausetalia ma auala Niu Sila? Ia, manaia foi tou auala, e moni lava foi tau toe laitiiti o galuega o le auala, ae i lau vaai e le e lelei tou auala e tai tolu lanes, ia, ma e alu atu lava tau sao i ina e tau leai se faalavelave i auala. Ia ae lelei foi, o taimi muamua ua fai si leva foi na nofo nei lou atalii lea, mai taimi na ou sau muamua ai, ou sau nei e tau leai ni Samoa i inei. Ia ae tausaga po o le 10 tausaga talu ai ua amata ona i ai nai Samoa. Ia ae o lea ua vaai mai ua faalogo mai i le malaga lea a le FAST lea na omai, ia ua i ai le community Samoa i inei i Canberra. A. Ia, ou te lagona la, o lea foi e fai ma meimei mai lava foi le tatou atunuu i inei, aua o lea foi e i inei le maota o le High Commissioner a Samoa, ia aemaise foi le Capitol foi nei a outou i inei, ia ma le tele lava foi o Ambassador ma Komesina ma Konesula a atunuu eseese pei ou te vaai atu o lea e nonofo uma i inei i Canberra. Ia, ua tatau foi ona outou omai mai i Canberra, ua vaai atu e maea foi Canberra e filemu lava le olaga e le pei o i ina e pei e fai si televave, pei e fai si televave o outou i ina i Sydney. Ae manaia nai nuu nei e aoga i nai tamaiti aoga e le i oo mai ai le loloto o foi na faiga na e fai i ina i taulaga ma atunuu tetele. Saunoaina le tou te le i nofo lava i Canberra a. Ia a te la afai e slow faapena Canberra e saolele la lau saunoaga e taua tele nofoaga faapena. Ia mo nai aiga talavou aemaise nai fanau laiti aiga talavou. Ae ou te iloa foi e taua foi mo so o se tagata lava po o le matua o ta ia. Ae ta see atu i lau fesili so ai, o le a sau tagai i le matou malae vaalele i galuega a le immigration ma galuega foi a le customs i le vave lea na omai i fafo kilia mai fafo le pasese. Na umi na e tu pe na e faatalitali umi? O sau nei mea lea na ou sau ai nei, ou te le iloa pe na sao le taimi na ma mai ai. Ae sa vave le kilia, a. Sa vave le kilia, ia masalo foi o le tele o le tou malae vaalele aua e fai si tele o outou i lo matou. So taimi na matou mai ai na lelei na i ai lava vaalele na matou omai faatasi ai na vave lava na kilia matou, vave foi gaoioiga a le custom ma mea uma lava. A ua surprise foi lele e faapea ai e fai sina umi na kilia pei o Niu Sila. Ua maua ai faatele ai le malae vaalele o Niu Sila. E i ai foi nai suiga i Niu Sila latou i lau vaai, ia ae ou te lagona e tele lava outou aua masalo o vaalele e mafai ona taula i Niu Sila i mea la e i Niu Sila pe o le 18 vaalele e mafai ona taula i le taimi e tasi. Ia, fuafua la ia outou nei, ou te vaai atu masalo pe afai e sao lau vaai, masalo pe sili mamao atu lava ia vaalele e mafai ona taula i le taimi e tasi i inei i Ausetalia. Ia, saolele le saunoaga lea tau masalo matou e oo atu i le 80 vaalele e mafai ona taula i le taimi e tasi. 80 foi vaalele e mafai ona take off ma land i le itula e tasi lona uiga. Fai si tele tele o matou. Pe le isi itu lea lelei e tele o malae vaalele lea o matou i Sydney i Australia ona o le tulaga i masini ua faaopoopo aua e toatele le aufaigaluega i taimi uma, ia ae ua i ai ma masini faaopoopo. Ia afai la e leai sau ato malaga foi lele e aumai i lalo gaoluga, ia na e sau lava siaki lou tusi folau, ia fafo loa, taavale, home. Ia, malo faafetai. Ta see atu i lau malaga lea e te malaga mai nei o le faauuga o si ou alo, se i fai sau saunoaga i le vaega lea. O lou granddaughter matua lea o Gabriel, e sa faauu i le mea lea o le midwife. Ia, o Gabriel sa taalo i le autele a Kenya i Niu Sila. Ia, ae tasi tau, e laitiiti ai ia nai taimi na taalo ai ae lavea loa i le vae. Ia na ofa ai lea i le tausaga, ia tausaga na tea nei faatoa amata ona toe taalo i le Our Promise i inei i le ACT. Ia na malaga atu foi i Samoa, la faatoa amata ona toe lelei ifo lona vae. Ia, a o lea la sa taalo lava ma aoga, ia lea la e i ai lana faauuga lea na ala ai ona ma malaga mai foi i lenei weekend ma faatasi ai. Pau le mea na ou maitaua i le faauuga, faapea e 500,000, e 535,000 le aofai o nurses ma fomai ua faauu i inei i Ausetalia, e le lava, e le lava mo outou. Ia, e lelei foi le ta talanoa o ai o faafofoga mai ma o ai o faafofoga mai ma faalogologo mai. Ia, tasi lena mataupu e mafai ona agai i ai tamaiti ma o le teine o le nursing ma le midwife. Aua fai mai le polofesa ananafi i lau faalogo, afai o le tulaga lea e i ai Ausetalia, e oo atu i le 2035 ua 80,000 ia midwives ma nurses ua sioki ai Ausetalia i inei. Lona uiga e manaomia ia tagata ia, tamaitai ma alii foi o e ave ia mataupu, aemaise lava le nurses mo alii, ia, midwives mo tamaitai. Malo faafetai tele lava le taua taua anoanoai alo ma tamafanau o Samoa ua faamalieina i faailoga eseese ma le atamai eseese a. Ae aumai ai lou aiga ona o lea ua ta talanoa i faataitaiga e faatupu manatu. O lea ua taunuu le sini foi lea ua maua le faailoga, maua le tikeri, tulaga faapena, ae fai loa ma le aiga, ia e tau papalu uma lava mea ia faatasi ma nai tamaiti ma le, ia ae mua le alu alu i luma e tatau ona tau faapaleni uma mea a. O le isi ou alo lea e leoleo i Aukilani se i fai sau saunoaga i le vaega lea faamolemole le atu. O tamaiti lava foi o la e o e fai galuega o laiti o la e maua le malosi. O la e senior detective le alii lena, ia o la e vaaia le station i Waikato. E nofo i Aukilani e faigaluega savali i Waikato. Ona e isi foi e laiti foi lana fanau, ia na e alai na e le faatulagaga na. Ia ae mo le alualu i luma, ia e o mea lava na e fai e latou na ua masani atu latou latou galuega e a fia laa i luga i le isi tulaga, ia e tatau lava ona fai mea e laa ai ma agai i luma le tamaitiiti ma le olaga o le tamaitiiti. E faapena uma lava tatou. E le faapea o le a avatu e te faigaluega i se mea na e nofo lava le galuega e tatau lava ona e sauni e te mei i le isi tulaga mai le isi tulaga ina ia avea foi oe ma se tagata maualuga o lena kamupani ma le mea o lo o e i ai. Ia e faapena foi le olaga o nai tamaiti o lo o taumafai aemaise la o la e laiti latou fanau, ia e o lua lava le faapaleni o le lotu ma tamaiti ma galuega ma le aiga. Tofia la ni ou alo o le atu. A e toafitu, ia ma grandchildren ua lakalaka foi i le 17, ia ia pei o nai mea foi na e le feoai, ua o le asiasiga foi matafa o tamaiti ma latou fanau, ia maua foi ma le avanoa e malolo ai. Ia, malo. E tau hona e afe mai se isi au malaga tatou eva i le matou pitonuu. Oh. Ia, ua lelei, manaia tele lena kou. Ia, e kopekope foi ona e i ai galuega. Ia, ae maua fia maua se avanoa foi e fai isi nai aso se lua, ia ae e le isi taimi, aua e oo foi i lau sau lea na sau ai nei, ia e faakopekope lava. Ia, taatia ia le alofa o le Atua e faataunuu e faamoemoe i le lumanai mo le soifua ma le ola. Ia, faaiu mai talatalanoaga le a se tala lata mai Samoa, le Atua. O le taimi nei o le issue lava lea i tusi foi ia tusi a Marie, ia o le tali mai a Fiame ma le tali mai a Leoleo, e le o paleni matou foi nei i matou faasalalauga ia na fai, ia na foi ua sauni ma ua uma ona ave tusi a matou leoleo, ai a matou loia. E le na o le tusi e ave i le Komesina o Leoleo i Samoa, a o le tusi foi nei i Niu Sila, ina ia lava puipuia le mili a Niu Sila, aua ne i fai mai, aua ne i fai mea ula i latou e nonofo mai Samoa ae pe tau faaafeafe mai ia matou. Ia aemaise foi le tu malosi mai o loia, e faamalosiau mai ia matou i mea ia matou te faia, ia ma mea aua matou te faia. Ia a o le a matou te taaalo ai i luga o le laina ina ia momolia foi ia finagalo ma le update ina o mea o lo o tutupu i Samoa, ia aua le faafofoga a le atunuu ma outou foi, ia aemaise foi o tusitusiga o lo o avatu, ia ma nai talatalanoaga foi o lo o fai foi o lenei taeao. A o lea la e faatalitali po o le a le gaoioi a leoleo, po o le mea o vaai ia lise o se molimau, po o vaai ia lise o se tagata o la e tagi tagata, po o se witness, po o se defendant. Aua o lea la kulise o ia le molimau, a o le mea lea ua fai o leoleo, Tusa o lea la alu ia lisi e kali i moli i se moliaga a se isi, ae leai se isi o molia lisi. Ia o le mea la lena lea tatou te faatalitali i ai. E tatau ona i ai se isi e kagi, e tatau ona i ai se isi e kagi. O le tagata e tatau ona kagi o Fiame, leaga o tusi uma lava e fai ia Fiame. Ia ae le o kagi Fiame. Faafetai tele le Atua tusa ma le feiloaiga foi o lenei aso, ia aemaise foi o le update aua le tulaga i le tatou Malo ma si o tatou atunuu. Ia manuia tele lava lenei aso ma tafaoga foi nanei, a, ia aemaise sauni atu i taaloga foi o le Super Lakapi. Ia ae sili lava ia manuia lava le sauni atu mo le Sapati a taeao. Faafetai tele uso, alofa tele atu, manuia le afiafi. Ia okay. Manuia lau polokalama e Sua, ia faapea foi le faafofoga a Samoa i luga o le Samoa laalaa. Tatou toe feiloai foi i le vaiaso i se le alofa o le Atua, ae mo le taimi nei, ia faasoifuaina, faasoifuaina mai nei Canberra le tou motu malulu. Toe feiloai. Samoa ia taufi maulota sa olotoga Na masoe ia tatua ane i ngā ola. Se mai loa lau faafofoga o le faaopoopoga lenei ma o le vaega lona lima lenei o le tatou tala ua faaigoaina e le o le fale ae o le anofale. O lo o gata le tatou tala ina ua faateia le tamaloa o Sau i le tali atu o le telefoni ae alou mai le faifeau o teu mai Samoa. Ua vave ai ona galo iā Sau ona upu faamalosiau ma ana tala faalototele sa fai atu i lona toalua ina ua maea le latou lotu, aemaise o si a la fanau o Pina ma Asafo. A o lea e le i atoa se itula talu ai, a o lenei ua vili mai le faifeau. Manatua foi o tuutuuga sa fai e Sau ma le faafeagaiga o Teu i Samoa, seia vagana lava o se mea matuia ma se mea ua manaomia ona fesootai mai lea o latou i Niu Sila. Ma o le faateia o le aiga i le vili mai o Teu, ua toe foi uma mai ai mafaufauga ma popolega i loto o le ulugalii. Auā sa matematelima pe o le a tonu le mafuaaga o le oo nei lagona popole iā laua, aemaise foi o le tusi a le teine o Pina ma le tama o Asafo ua miti faalausoso. A o lea ua vili mai le faifeau. Ua lagona mai e gogo o lo o tau tapena Saluisi mo le lanisi o le aso e sosoo ai, ona tiai lea ae savali teleai mai iā Sau, lea e talanoa i le telefoni, ma ona foliga ua atagia uma mai ai lona loto ua tumu i le popole ma le fefe. Pe o le a le mafuaaga o le vili mai o Teu, talofa e si au tama. Ua saofai ifo gogo i tafatafa o Sau, ma tau tuutuu atu lona taliga, pe tau lagona atu le leo o Teu. Ua tutusa pau ai lagona o le ulugalii i le fia iloa, pe ua i ai se mea ua tupu iā Filemu. Ua ou vili atu, o le aso Toonai ma te taunuu atu ai. O le avanoa muamua lea ua maua mai le vaalele. Tatou loto tetele ma faamoemoe i le Atua. Ae o Filemu, ua tigaina tele lona mai. Ua fiu foi fomai i taumafaiga e fai i inei e le maua se mafuaaga po o se mai o le tama. Ua ma manatu ai Marie Pine e lelei lava ona avatu i ina e lelei fomai e atamamai, aemaise foi o lena tou te inā. A tupu ane se mea a o tatou faatasitasi uma ai. Ae ua fai lava se tigaina o le atalii, tatalo mai. O le saunoaga lea a le faifeau, ua le iloa e Sau po o le a le tala a fai e tali atu ai. A ua vave foi ona ia manatua e leai se tusi folau o Filemu ona fai atu lea i le faifeau, faamolemole Teu, e leai se tusi folau o Filemu, ae fia foi le tupe o pasese ma se tau o se visa ma nā mea e manaomia faamolemole. Ona toe vave lea ona tali mai le faifeau, aua le popole i nā mea. Pau le mea, o le tatalo mai ia ma taunuu atu ma le manuia. Ua faafuasei ona toe pogisa atoa le lalolagi o le aiga o Sau ma Gogo ma le la fanau. O le maea o galuega i le aso na sosoo ai, na feiloai ai le aiga i le fale o Sau ma Gogo mo se talanoaga. Ua amata na talanoa le tamaloa o Sau. Faafetai ua iu manuia galuega o lenei aso. Faafetai ua outou omai se i tatou talanoa ma tau atu le mea ua tupu. O le aso Toonai nei e taunuu mai ai pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua, filemu ma le faifeau. O le tala faanoanoa o filemu o mai ma e tigaina tele. E ui ona o se tala faanoanoa, ia ae faafetai i le Atua o la lava e ola ma soifua filemu. O le a ea le tatou mea e fai pe a na tau mai ua tupu se faalavelave e pei o upu o le atunuu, e momoe ma manu ae sau mala e atiae. E fai lava le lauga faalototele a le tamaloa Sau, ae ua tau fai punou ifo lava le tagata ia ma ua sao le fale atoa. Seia vagana ai ua tofu le tagata ma ona mafaufauga ma fesili i lona lava loto, aisea, ae o le a foi le mai, ae po o anafea, ae pe aisea ua tuai ai ona tau mai e le faifeau. O manatu ia ua faatumuli ai mafaufauga o tagata uma taitoatasi, e lē faaleoina, ae faatino i le maligi ifo o loimata o le tagata lava ia. E oo loa foi i le tamaloa talavou o Tavita, ua tagi ma susu atu ai foi ma ia. E ui lava ina le i feiloai ia Filemu, Ae ua lava ma totoe lona faalogo pea i lona toalua o Pina, o talanoa lava ma tautau ma misi si ona tuagane o nofo toatasi i Samoa i le latou aiga. Ina ua taliu ese mai sau ma gogo mai Samoa i le 3 vaiaso talu ai, na gata le vaai a le faifeau ia Filemu i le aso na momoli ai ina ua uma ona faaee mai le malaga i Niu Sila. Ona momoli sao lea o Filemu i lona fale ma na gata mai ai i ina. O aso tofi e masani ona fai ai mea a le autalavou, e le i sau ai Filemu, ae le i mamafa tele i le mafaufau ma le finagalo o le faafeagaiga, aua o isi taimi e fai ai fono a taulelea po o leoleoga foi a le nuu. Peitai o le Aso Sa, e le i vaaia ai le tama i le lotu, e le i sau foi ma se sua a le faifeau, aua o lana masani lea i vaiaso. Ua taape le aulotu o tiakono ma aoao foi mo latou faletua ma le mamalu lautele o le Ekalesia. Ona fai atu lea o teu ia Ripine. Ta tietie atu se i asi filemu po o a mai. Ua atoa le vaiaso e le i vaaia le tama. E tu le taavale a le faifeau i luma fale. Ae leai lava ma se foliga e tau iloa atu ai le tama ona oso lea i fafo o teu ma savali atu i le fale, ae ua mautinoa lava e leai se isi. E fetaui le liliu mai o le faifeau la toe oso i le taavale ae savali mai se teine itiiti talavou e agai atu i le tuaoi ona fesili lea o le faifeau, E te nofo i i? E te iloa se mea o i ai filemu? Ua toe oso atu ai le isi fesili a le faifeau i luga o le isi fesili. I o te nofo i i le fale lea o loo tama matua o lau fono. O loo tinā o le afine o lau fono. A o filemu, lana ave i le falemai i le aso lua. O le tali ane lea a le teine. Ea, ea, na faafefea na alu? E te iloa o fea le falemai e i ai? O le a foi le aso? A o ai na avea? O ai na avea i le falemai? O le mau fesili ia a le faifeau, ona o le faateia i le tala ua maua. Lau susuga ou te le iloa, pei uma o matootua. E le na matou vaai atu o alu i le tamai taavale a le taxi, pei uma na vili e le aiga la le fai latou faleoloa. Oi ia ua lelei, faafetai, talofa e ia Filemu. Ua solomuli vave le pikiapu a Teu ma alu i le atoa i le fale. Ua tilotilo ifo tagata o le nuu pe aisea ua saosao ai faapea le taavale a le faifeau aua e seasea ona alu i le atoa. Ae ua faanatinati atu i lona faletua, Pine, sauni tao. Ua la e mamā le faafeagaiga ma lona faletua e pei ona masani ai, aemaise pe a malaga i se mea. Ia aemaise foi o le aso Sapati, o lea lava e fai feoaiga o le aso Sapati e le i maea. O le muumuu lanumoana vaivai o Ripine, toeitiiti lava pea lelei ma le ia faitaga o Teu ma lona ofutino paepae lea lava e le i tatalaina talu ona maea sauniga o le Aso Sa. Ua afe muamua le faifeau ma lona faletua i Leulumoega se i siaki le tama, ae leai ona toe faaauau lea o le malaga i Motootua. Ua taunuu le faifeau ma lona faletua ona fesili lea i le ofesa, ae tali ane le igoa lena o Filemu, Filemu Sau, o lai le potu taofia, ma e fai lava si tigaina. Ua atili ai le popole ma le faanoanoa o Teu. Ina ua fai mai le teine tausimai, ua leva ona tau sue po o fea sona aiga, ae na maua le igoa ina ua tuu atu i ai le pepa ma le peni ona tusi mai lea o lona igoa lena o Filemu Sau. Ua taitai e le teine le latou savaliga agai i le potu o taofia ai le tama ma fai atu i ai, e tigaina lava le alii, ia ae susu atu i totonu. Ua savali ese atu le teine tausimai ae ua tu le faifeau ma tilotilo totoa atu i le tagata o taoto mai. E pei a toe tauliliu e fesili po o le tagata tonu lea e igoa ia Filemu Sau. Ae pe sao foi le potu lea na aumai ai laua e le teine tausimai. Ua savali atu le faletua o Ripine ma tau falo atu lona ulu i luga ae o le tagata o taoto ae le iloa lelei atu lava. Ona taamilo lea o le ulugalii o le faifeau ma lona faletua i luma ae i le mea o faasaga i ai mata o le tama, ma ua iloa ai o Filemu lava. Ua tago atu le faifeau iā Filemu i lona ulu, ae ua na ona tau feoai ae o mata o le tama, a ua le mafai ona tautala ane. Ua matua faateia le faafeagaiga ma lona faletua, Ua vave foi ona oso ae le tele o mafaufauga, o le popole ma le lē mau manatu. E Tafiola e, ta te le iloa mai lava si tama. Ai ana pule le Atua e oo se faalavelave, ta te faalogo mai lava ua oti atu filemu ta te le iloa. Ae o le a fesili foi sau ma gogo po o fea o ta i ai, a o fea na ta i ai. Ua muamua ona tapa le faifeau i le Atua. Ua tatalo faaumiumi ua ova atu i le afa itula o tatalo le faifeau ma tagi. A o lona faletua foi o tutulu i ona tafatafa. Ua maea lena, ona taumafai lea e milimili le tama o Filemu ma fesili atu i ai. E fia iloa pe na faapefea na mai a o a mea o tiga i lona tino. Ae paga lea, e tutulu lava si faafeagaiga ma lona faletua ma augani atu ina ia faatalanoa le tama, ae leai lava tautala mai, e na o loimata ua tali mai ai. Tulitau mai le vaega soa ai o le tatou tala ua faaigoaina, e le o le fale ae o le anofale, faafetai tele faafofoga. Soifua. Malo, malo lava Samoa le onosai mai, faafetai ia o lena ua e faafofoga tulitao mai le vaega soa o le tatou tala o le vaiaso fou. Atua e le iloa po o le a le mea la tou fea filemu, e malie foi. E i ai nai tina sa e toalua, e toalua tina, o le isi e mai Amerika, o le isi e mai Amerika Samoa lea na fesili mai faamolemole a, pe i ai se mea ua tupu ia filemu. Tai tele lava. Ia ou te iloa na ua faamalieina, ua maua foi le tali o le fesili ina ua uma atu le tatou vaega lea. Ae tulitao mai la le vaega soa i le vaiaso fou. I le taimi leva e tasi, afai o i ai sau solo po o sau tala na tusitusi, ia ua e le iloa foi pe lelei lau tusitusi agai e te musu e faasoa mai. A o le taua, ia e faafiafia ai si o tatou atunuu ma tautua, ia ma faalauiloa atu ai foi lau taleni tusitusi. E i ai ia tusi foi e tusiga solo po o tusiga, ia, po sa e, pe sa e tusia po o se pese foi, a i ai ni upu na aumai lea ou te faitau atua pe pue mai pe record mai na send mai lea o le audio, ia ua tago lea e ta atu a taimi o la e te aualofa ia Rachel ia po o Michael foi ia na ou tago lea e ta atu ia vaai la le manaia. Ia ae ke ua tuu atu i ina maumau oe tusitusi aua o le tasi lea tautua taua ma se auaunaga lelei foi, a o le faaaogaina foi o le taleni o le tusitusi. Ia, aua te mataua e aumai lau solo ma lau tala na na tusi e faaleo atu i luga o le tatou leitio e fai ma ou sao i le tautuaina o si a tatou atunuu. Malo lava, malo le onosai, faafetai tele. Taimi lava tasi le vaiaso tenei na saunoa ai le Afioga Lauano Raymond Taala i le taua, i lana faataua foi o aoaoga e aoao mai i isi faafeagaiga, ia pei la ona taua foi tulou le suafa o le Aki Epikopo Mosese, faafetai. E tutusa lelei ia ma au, o lou fiafia ia, sao lelei. O i ina tatou te aoao mai, afai tatou te atamamai, o la e fai mai le Tusi Paia, e le saukala lea. A fai mai o tagata atamamai, o tagata e tuu atu le taimi e faalogologo ai ma aoao mai. Tatou te aoao manogi o lolo mai i ma lea mea. E pei o lou talitonuga foi lena, ou te fiafia o au ou te faalogologo ma ou taumafai e aoao. O le matou foi ekalesia, oka oka le mau lauga a lou aposetolo ma le perofeta ma 70, ia o le matou polokalame lea o le Come Follow Me, ia ma le mau tusitusiga paia, ae le mafai ona tuua ai le avanoa ou te faalogologo ai foi na isi faafeagaiga foi i isi ekalesia uma, oka le manaia. Ia, e sao ai la ia si ou uso ia Raymond, le afioga ia Lauano. It's the same message. Faamanatu mai ia tatou, e tatou tama faaleagaga. Ia, malo faafetai. Faauu la lau tala, ona o le upu lea o le Malo Celestila, aua ou te iloa e le aoaoina uma e Ekalesia. O le Malo Celestila lea e taua e le Aposetolo o Paulo fai mai e faatusa i le la, i le pupula o le la, e sili atu i le pupula o le masina, sili atu i le pupula o le masina i fetu, ae sili atu foi isi fetu i isi fetu. O le Malo la lea, e le faapea e faapito na o se Ekalesia, le Malo lea e tau o le Malo Selesitila ma le Telesitila faasolo ifo ai. Ae e mo tagata uma lava fanau a le Atua, e le faapitoa foi i ni tagata amio lelei pe na o tagata leai. O le valaaulia mo tatou, a lea e valaau mai le Faaola fai mai, mai, "Come follow me." O mai mulimuli mai ia te au, ia ma ua tala foi i le tele o tala. Ua tatou silafia mai loa, o e e oo i loia sa o atu talanoa i le Faaola, fai atu lea i le Faaola, ia saunoa atu i le Alii, o mai la e mulimuli mai, ia faakau uma kou mea ia le tuana, ia ona o la e exercise foi le saolotoga o le tagata lava ia. Ae o lena, o le Malo Selesitila la e faaiu atu ai lau tala, lena, o le Malo po o le tikeri sili lena, o le atoatoaga o mea uma, ia pe afai tatou te faamaoni e tausia aga le lua mea te amata ai, fai mai, o le loto nuti momoia ma le agaga faamaulalo. Ia lena, ia o le pau lava na o mea e lua e amata ia na faasolosolo atu lava lea lena. Ia malo lava faamoemoe o e taupati pea saili i le Alii i lau tapuaiga ma le faamaoni, a o nai mafaufauga na mai le Samoa lala, malo faafetai i le faatasi mai. Apai o le usitai atu ai faamanuiaga uma. Le aso taeao ma le agai atu i luma. O le a o saili ia maua le faaeaina. Le ola faavavau i le Malo Selesitila. O mamalu ua uma ona faatulagaina. E fuafua i ai o lata sailiga. E uiga ese le pupula o le la nai lo le masina. E ese foi fetu ua faapena le uiga. Ma ia ou folafola atu nei mea uma. I le lalolagi ma le atu laulau uma. O le mai e safua e le faatauina. Inu ai e tele taingalala ma matelaina. Ua toe fuata'i mea uma i aso e gata ai. Ma faalogo taliga ma mata ua vaavaai. O le olaga nei e le oso tanu'u tumau. Tia ia ae saili atu i le ola e faavavau. O lena tikeri e faavavau faaeaina. O tumaosi taulaga i le Malo Selesitila. O matua ma fanau i le olioli sagasili. E moso o se tagata e usitai atu i le Alii. Ma ia ou folafola atu nei mea uma. I le lalolagi ma le atu laulau uma. O le mai e safua e le faatauina. Inu ai e tele taingalala ma matelaina. Ma ia ou folafola atu nei mea uma. I le lalolagi ma le atu laulau uma. O le mai e safua e le faatauina. Inu ai e tele taingalala ma matelaina. Samoa siufofoga lava lea o Samoa lalaa, faafetai lava le faatasi mai pei ona faailoa atu i se taimi o le faafofoga lea i se faatalanoaga ma se tasi o uo mai o le tatou polokalame le fetalaiga ia Vaotuua Michael Toevai. Ia, o se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu ua leva ona tautuaina le mamalu o Samoa, totonu o Sydney, Australia, e ala i le tatou faleaiga ma le tatou faleoloa o taumafa vela sa faataunuuina lena i le aai o Blackett. Ia, aemaise foi o uta ma faamomoli i Samoa. Ia, lea ua maua fesootaiga ma le fetalaiga ia Vaotuua Michael Toevai, le agaga faaaloalo e faatalofa atu uso, malo lava le soifua manuia i lau fetalaiga. Ia, po o lau susuga foi Tui Samau, malo le lagi e mama. Ia, pena foi faafeiloai atu Leulumoega i lenei itula. Afio atu foi i le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua. Faafetai tele uso vaeatu lau fetalaiga Vaotuua lau susuga foi Tui Samau. Ou te iloa sa mautu lelei ma ou te talitonu foi o lo o mautu pea ia pisinisi ma taumafaiga sa fai nei atunuu. O le a le mafuaaga o lou asiasi atu po o le a foi le agaga o le asiasi atu pe na ona faaaigalua ia po o le mea la e tau nofo mau i Samoa, o le a lou finagalo i lea vaega faamolemole? Malo, faafetai fesili. O le e le o le e le o le faatoa tasi lenei o lou foi mai i le atunuu. Ah. Malie. Ia, lea foi o lou olaga i nei sa ou uma le aoga faifai nai pisinisi. Ia, o atu lea i Niu Sila. E ono e tausaga, o le 87 19 87 o toe foi mai i Samoa, ona e fealuai lava, e i ai lava le agaga foi lea tatou e le mafai ona galo le olaga sa fealualuai ai i luga o le laueleele ma aiga ma nuu ma le mafutaga foi lea e masani ai tatou ma uo ma, ia, ma le tausiga foi o si o matou tina ina ua malaga le toeaina. Uma atu foi i Amerika, foi i lena atunuu, faasoasoani i le family business i San Francisco, ia mo galue ai foi. Faasolo atu i ina i le tatou, ia, ua fai fai foi i Ausetalia. E pei lava lau tala, e i ai lava le mea lea e misi. I lea la na ou toe foi mai loa la i le 2017, ma nofo mau ai loa. Ia ma fesoasoani foi i le taimi o vevesi le SSIG i le taimi foi o vavao i eleele ma, ia lenei lava la nei ai ai taamu ai nei, le e le toe. E malie lava, ia ou te iloa ai lea o le mea na tali ai lau sua Vaotuua. Ia ou te iloa e po o le mau kaamu po o le a lava, ia a la e i ai le saolotoga a. Ia pe a oo atu i ai foi le la saolotoga i Samoa, o le a oo atu i ai le talatalanoaga. Tuisamau, o le o lau fesili, o le a se o lou te iloa ua se fai pisinisi nei na pau lava lena ou te iloa o le tagata fai pisinisi. A o lea ou te matau atu e leai e e i ai lou agaga e te fiafia i le faifaatoaga ma e fiafia e galue i le vao. Se i aumai sau saunoaga ma sau fetalaiga i le vaega lea. Ou te alu ese ma Samoa. Sa i ai le e le uiga foi lea ou te momoo ou te fia o i uka i le togavao. Ou te fia alu i uka e vaai i le mea sa agai i ai tupulaga e fai maumaga ma. O le mea lena sa misi i lou ola. Lea la e, ou te alu ai i fafo, ae ou te fia foi mea ou te alu, ou te fia alu po le maumaga ma. E foi le mea sa ou i ai i Amerika, o matou na import ina atu le kalo i Amerika. Distribute. E foi sa i ai ia Wilex, kalo sa Wilex le na i o. Ia, faasoaso foi i Ausetalia, o le mea foi lea lea sa ou fai. Sa import atu le kalo i ina ua leai se kalo i Samoa, alu atu i Fiti. Ia, taimi na matou i Amerika, o le kalo sa i Jamaica, Costa Rica, ia ma le Fiti ina ua amata ona alu atu le kalo. Pei o i ina lea sa taaminomino ai lou lou intalesi i mea nei, ona o lea sa ou faia, faatino ma ou galue ai. Faafetai lava Vaotuua lea ua e fetalai i le vaega lea. Ou te talitonu e i ai se tatou oloa e pei o le fai, e i ai foi le tatou koko, ia e taua aemaise foi lava le koko. Ae pei o le talo i lou talitonuga o le tatou main export lea. E matua tele lava le tamaoaiga e mafai ona maua atu ai fafo i le tatou lava tagata o le maketi lava o tatou tagata i fafo. Se mafai ona e, o le a sou finagalo i le vaega? Pau lava lea o le mea ma le export a Samoa e le mafai ona suia ma e le mafai foi ona foi na pe i lalo. O le talo. Ona 99% o le maketi i fafo o le kalo, o kākou tagata, Malie. Tagata Samoa. Ioe. Lea foi la na ou sau foi la i inei amata na fai le kalo ma sau foi lea i inei o matua foi ua leai se kalo ma Niue a kākou. Sau foi lea ou alu i o i le Export Authority, ave lau fautuaga i ai. Toaga e aumai le tiapula lea o le kalo, kalo lea tau nei o le kalo fusi. Yeah. O le tiapula foi sa toka o le kalo fusi ia. O le mafuaaga o lau talanoa i le upu lea o le kalo fusi, ona pau lea o le kalo i inei Samoa ou te sau, e tutusa lelei ma le kalo Niue. O le taste o le tagata Samoa, tatou feola mai lava o le kalo, kalo Niue sa aemaise lava tagata sa i fafo. Malie. E le mafai ona tatou suia le taste o le tagata. Po o a lava kalo, o lea ou te tautala leaga pei o le mea na matou i Amerika. E aumai le kalo i Costa Rica, e, e, e le tutusa ma le, e moe lapopoa manaia le tilotilo. Ae e fai se susu o le palapala e toto ai le kalo a Costa Rica. E aumai pe kau, kau pepo foi lea kau alavalava. O le kalo foi na sau i o i Jamaica ma ko mai i Jamaica, e tutusa ma tatou. Ae i ai foi isi ona eseesega. Like I said, ke tausaga o, o galue i le mea lea i fafo. E, lea ou te iloa, lea e iloa lelei lava e tatou tagata le mea e fia ai ai. O lea, pei la o le taimi lenei o la e, o Fiti lea e supply nei le maketi overseas a tatou. O le kalo Niue, o la e supply e Fiti le kalo lea ua masani tatou i le kalo Niue. Mafuaaga na o manao i le tiapula lea o le kalo. Se na alu alu lea, o vaai atu i le auvaega ia na export ina le kalo. Ua o au ia na le totoa le kalo ma ave e fua i ai i le aualii ia e fai faitotoa. Yeah. Oku, ua le toe talia le tele o isi kalo ia sa fiafia e ave i fafo. A ua talia na o le kalo lea. Solo mai la i o le kalo o le mea lenei nei. Lea la ua oo nei i le taimi lenei, ia na ua outou silasila mai. $10 i le kalo na le oko i nisi le umi. E. Faamata toe vai a faapea e toe lelei le, le faatulagaina o faatoaga ma toe foi le mea sa i ai. A, e ui ina le toe maua le talo Niue lea, a le maua le talo fusi lea. E i ai se avanoa e mafai ona toe, toe foi a tatou i le tulaga lelei o le talo sa i ai i aso la, ae le i oso le lega. Ia, e tele ia o le avanoa, a. Ae e i lona faafitauli. Manatua foi mea o le tagata e fiu gofie. A le faafitauli, mafua mai exporters. A. Manatua, ua malosi tele ia tagata ia, kamupani ia e tele tupe. Oh, okay. A. Yeah. A ua feosofi, ua ave i ai e le Malo e i ai avanoa e latou te ave ai maketi i fafo. Okay, manatua foi latou ia e tele tupe. E le kea tama la ia i farmers. E tele foi la na ou alu i Fiti i le taimi lena. Ou te oo lava i exporters. Ou te alu ou te vaai i ai, i o i Taveuni i le ae le sau ai le kalo Fiti, ua ou oo i ai ma ou tilotilo. O le mea muamua na ou vaai ai i Fiti, e faamuamua e le atunuu le Malo ia farmers. Ah. Yeah. E make sure e Malo ia polofiti farmers. E muamua, faamuamua ia le aufai maumaga. Ia mautinoa ia sikuea. Aua ne i faavaleaga pe faaaoga e ni aufaipisinisi. Ae silasila foi la i le mea na i i Ausetalia. Ko na ko ke kanga i isi taimi o isi kalo foi e na o le taitolu i nisi na e avatu e Fiti. Yeah. Ah. Okay. Ona o le lelei o le control ina e Fiti e le Malo o le maketi. Sao le le saunoaga toe vai o le matou taloloa i aso la o le ola o le vaota a ia matua la o le ola o le talo le ola foi ngā lau vai e lapopoa atu lau vai i o lau vai i isi kalo ia ai le faaaoga i pusi talo a le tatau nei. So, ia o kalo la e le kai kai faaaoga ai o i tatou a le o le o le maketi mai i Fiti ma aumai nei faatau nei i Ausetalia i kaka. E lelei, pei ia lau tala, e lelei na look after e le Malo, ia, a. O le a le mea ua le mafai e tatou Samoa ona fai le mea lea? A, we can. O lea tatou te iloa lelei, o tatou uma Samoa o tatou fai maumaga. O i lea na ou give up ai. A. Taimi na ou oo i luga i le $80 le tau o le kanakalo. Okay. E ave ai i le au exporters. Na ona tele o le talo alu atu ua $40. O fea la e tu ai tagata faigaluega? Ia mine ia i le aufaifaatoaga. Silasila foi oe Leulumoega, o le au mau tupe ia ou te taua le aufaipisinisi, e la te faauluulu i le avega o talo i fafo. Pau lava le mea lea e tilotilo le aualii ia, o le latou foreign exchange. Ah, tupe e oka mai ai oloa mai totonu o Samoa. Mea foi na lea e pamu ai fafo e tama ia le mea lenei, e le popole le aufaifaatoaga. Pau lava le mea o le lau i fafo o mea ina ia maua ai le tupe i fafo e aumai a latou oloa i fafo. Ai le isi taimi foi e au mai allocations i le Central Bank ua le lava ia. Pe o latou la ia faamoemoe i mea ia ia lava le tupe i fafo ua latou oloa. E le o kea la latou. O i tonu e tatau ona vaai lelei e so o se faigamalo lava o le atunuu e tatau ona i ai. I tagata o i ai ni ia foi ni latou silafia i le mataupu nei. Taimi la lenei, ua ala ona sioki le talo, o le mafuaaga lea. Ua give up le tele o le aufaifao. Pei la o se taitaiga, ua le tau tatou o commercial farmers. So I can call myself a commercial farmer. Ua le faaaoga le tupe e invest. So e tatau laga lelei le foi mai o le tupe. Ae a foi o le faiga lea le alu atu gau, o ai se isi la fiafia e saga gau O le pisinisi gau la. Faafetai toe vai, afa, ona o lea e faaletonu ai le tatou Malo, ae ao ona toe faaleleia le Malo ma tulai mai se faigamalo lelei po o se le a lava le faigamalo o le a tulai mai. E tele lava le mafai ona toe faaleleia le tatou talo ma avea ma main export. Tele. O le maketi lea i fafo, manatua foi Peresetene, e leai se export a Samoa i ai. Malie la. Na pau ia o nai mea e mautinoa e tatau ona toe silasila i ai se faigamalo nei. A ia o ni tagata sao ma tagata o la e lava le experience e fesoasoani i le mea. E le gata i nei, a o le malamalama i fafo. E ese lava le malamalama i nei le ae le o malamalama i fafo i feuiaiga o foi o fafo ia ma. Malie lava, malie. Manatua le mea sa i ai i la aso pe e nofo foi lava lea taulelea alu ane fai pe tolu ni ana talotalo, pusa talo i lea vaiaso. Tolu ka tolu pusa talo na e lava ai le faasoa a le aiga i le tupe e maua mai tausi ai tamaiti. Pei se taaloga foi lea i aso uma a taulelea e fai se taaloga. O le pauga o le auala encourage ia tele o taitoatasi e o e galulue. Ma tusa o lea e tausia o latou aiga, a ia lelei la le tau o le talo e tatau ona ave i tagata. Ia faafiafia ia le aufaifaatoaga ia toe foi ina gau le vao. Alo lava, faafetai tele lava Tuivai, ia saunoaga matagofie ma le faasoa mai foi o lou finagalo taua tele ma o te ioe taua o le tatou talo o le mea taua tele. I le taimi nei ua e toe taliu atu i Samoa o ua e toe fetaui ni au uo sa e masani ai po o le a se suiga ia po po ua omai uma uo i fafo ia ma ni tulaga faapena e saunoa i le va. O le toatele sole ua failangi malaga agai i o. Ah. Oh, talofa ia. Ua le toe toatele nisi o soifua. Se i vagana le isi aualii lea e le i maua. Ah. Oi, o le aualii la e soifua e le i maua. Ah, e lavea oh. Lea foi leoleo ai totonu o le Palemene, ia, o mai fafo, lea foi au feofeoai ai fafo, feoai wheelchair. Ah. Tama la nga e le i maua, lea la e totoe. Pe na pauga o le vaega, lea ka te alu ka e vaevae foi ma ka akaaka. A le tele o le tupulaga lea lea faasoa atu i le maua le 70, 70 tupu ua tele na leai nai nai o e oo i le taulaga. Ua sa totonu o le Malo ma ia pei se mea fiafia foi lea ka vaai se tagata se toatasi i se 6 masina. A, ia na fusifusi ai lava lea ma ma talie. Malie lava. O tau ia ai ma a ua oti. Talo sao a. Ua ese le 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 olaga lea. Ia o le mea foi na au tupu, ua leai ni uo e tafao ai. O kogo foi o nuu ia o tupulaga ma ia ua mea foi na e fai ma ua soli fia atu i e avatu i le tou nuu. Malo, faafetai. E a tau ana fai mai asiasi mai nei aua te nofo umi uso. Ia, o le, o le, o le fesili, o le a se utaga lautele i tulaga la ua i ai nuu aua lea ua matau atu ua tele o tupulaga ua failangi le folauga, ia, A o le a se tulaga lautele i faiganuu, tumau le mamalu po o i ai foi ni suiga, a o a foi ni suiga? Manaia le fesili. Tele ia o le aoga o le fesili lea, a tou se isi taimi ona tatou toe faalauaitele atu lea. O lea ua e fesiligia nei totonu o nuu ma tele lava le afaina lea ua i ai. Manatua foi lea e tatou te pepese i le upu foi lea i le mamalu o nuu ma afioaga. Malie. O le afaina lea ua i ai, ua toso e le ua toso e le polokiki ia le interest o tagata soifua, aemaise o totonu o faiganuu. Lona lua, manatua foi aso ia sa faatauaina, o le faatauaina o mea o le matai, lea sa agai ai ia palota sa i aso ia, palota na matai, palota, seia oo lava le matai i totonu o le fono faipule, e alu tutoatasi uma ia suli o nuu. E le i ai ni mea o ni pati. O le afaina tele lena lea ua i totonu o faiganuu. Ua pulea mai e vaega faapati ia pulega a nuu. Manatua le system lea. Le system lea o lea e tau e le parliamentary system. E nga mea papalagi. Ua pei o se faaliali mai foi lea o se falaoa faapaka ma pei e faasee ai lo tatou, le tatou a, e mafai ona faapea, the way we live. Le ola faa-Samoa ia na tatou feola mai ai. Ua amata la ona mamulumulu ia nai aa ia sa maumau ai le mitamitaga o le Samoa ma tonu o le faamatai ma tonu o faiganuu. Ua amata ona le ano mai le matai ma tagata Samoa. Ua na ona tau fai mai o faiganuu ma le faamatai. A ua amata ona lusi o latou tulaga. So ua toso, ua toso atu i o e le, ua toso e le faapolokiki lea ona o le a, ona o le tamaoaiga lea e faalauiloa e polokiki ma fai le mea lea ma le a ma le a, o mea lea ua tatau ona fai. Pau lava na faanoanoaga e tali atu i lau fesili. Mea la na lea ou te faatei o lea ua e fesiligia nei le tonu o nuu ma na, o i gā tonu lava lea ou te popole ai. O loo nofo ma ou maitau le feoaiga o aiga ma le vevesi i luga o tula o mea o faamasinoga, tonu o faiganuu, but you know what? I lea lea ua faaleaga atu le ola o le Samoa. Tulafono ia na fai mai e le au polokiki. Lea la tatou ola faapenei ma tatou ola faavasivasi. Ia vaai foi i le mea lea, e o fusu mai a nei tilotilo foi le atunuu. Talofa. Ola sa mo le faatasi mai faagata i tatou talanoaga ma le fetalaiga ia Vaotuua Michael Toevai faaauau i le vaiaso fou ma faamaea ai. Tele mea taua o lo o maua i lenei talanoaga mo lou silafia, ia, to silafia ai mea lautele. O le tou foi faatalanoaga o le tatou polokalame e leai se agaga e sailiili masae pe suesue pona, pau lava le agaga ia faaleo fesili o lo o fesiligia e le tatou atunuu. Ia atonu o lena e maua le tali mo le toatele o lo o fia faafofoga mai i ai. Faamalo faafetai. Faatalofa atu tatou polokalame ia Fonaofia ma le aiga i Brisbane, faafetai lava le faatasi mai, alofa tele atu. Faapea foi tina ia Tina o Duneside, faapea le nofo alo ia Ale, Agnes ma Howard ma le aiga alii. Tai lava faatasi mai. Ia faapea foi na faatalofa atu tatou polokalame lo le tolofaga susuga ia Aleni Fotimau ma le aiga alii i ngā i Aleisa, lata mai ia Aleisa i Samoa. Faafetai tele lava ia ma i latou nei sa talosaga mai i le tatou pese lenei o le taulealea ia po o le kokia pula. Ia o te iloa e le i oo ia Iuni o mua le tatou pese na e le mafai lava ona le faataunuuina lo outou finagalo. Faamalulu atu o se taimi vave lava e mafai ai ia o le a ta atu ai tatou pese na. Ia malo lava le onosai mai, sa faafiafiaga le Samoa laalaa, se mea lau faafofoga tasi ni o pese faafiafia ia te oe. Malo lava le onosai mai ma vaai lelei po o kapega le faapusa. le seli e fiafia olioli O aga i te alo e le kekai mai malosi Te oi e sosogi o le sesili lo malosi Fako i lalo lo melia ua ua opa le faasausili Musika faapena e susu ia i so o se taimi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Tuai lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Tuai lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Sua kami mai o kua. Ua lomi mai lo kua. Lomi lomi mai lo ulu ma lima nge ke ua solo kuika. Faasolo mai lau lomi o vai o ka o ka se talo fai. O kau ke a ua i masi au mai lau lomi pei o se fō mai. Ua ata mai le teine I la maua nei pese Tofu maua ma le peli Tusi faaleotele Tagofi foi o le isi vaega malologi i le vaitaele E ua ata mai le tama Ua ova sole lou faiaga E tau oso atu i le vaa Ae faatulou e le apa Faita nei lava o se taugafaga Ave nei o le atu tifaga E matuai lomi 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 faafetai tele lava peia o te leo mautinoa peia le lio sipso faafetai tele mo le sao ka maiki o le kauaaga a ia lena taumaiti lomi lomi faafetai tele mo le sao matagofie tasi o pese makua le mafai ona malolo tagata pe ata a siva siva ai lomi lomi ai ia lena a uma ona e lomi lomi ia mafai o vaega nei pe a uma le siva ia aua ne i galo le lotu taeao. Malo lava siufofoga o le Samoa lala. Lau radio lenei, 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 le Samoa. Fou mai siufofoga o le Samoa lala o tatou lata foi le ti siui o le tatou polokalame i lenei aso malo le onosai mai malo foi le mau o le tou vai le ala i lau faafogafoga ia ma lau sila mai moa foi lenei vaega le aso. Faamoemoe o a mai le tau i lena le tou pitonu o matou le fai ma timu ia fai foi ma la i isi taimi malulu ua tele ina malulu salo 70% malulu i le aso ae 30% sina mafanafana. Ia tulaga lava lena ua i ai suiga o le tau pei ona taua masalo malulu ia Amerika i uta ia lau faasolo ina mafanafana te le iloa le ia te le mautinoa ki ua ou pepelo atu. Ae o matou i nei i Australia ia o lea ua faasolo ina agai mai le malulu. Faatoa amata le matou tau malulu i le winter ia Iuni, tusa matou ma Niu Sila. Ae i le 3 masina lea amata i le taimi nei, e amata aga e malulu a matua manaomia lava pei ona faafofoga foi i ai le susuga ia Taua Peterson Nielsen Peterson, ia i le aso i le aso o le tatou faatalanoaga, ia lea e taua ai o le taimi foi ua tatau ona tapena foi ia ofu mafanafana latou. Ia o le uiga na ma tulaga na o le tau. A taimi lava e tasi, ia malo le onosai Samoa, o talitonu pei ona ou taua, tasi lea vaega taua tele i le soifuaga o si o tatou atunuu o Samoa, aemaise taimi tau amata o si o tatou Malo, si o tatou atunuu e leai ni TV, e leai ni na o Tutuila na muamua i latou TV. Te manatua a alu atu ia le isi le isi au le isi foi a si tama na o si matou aiga a alu e makamaka i le i mea foi o piiga ia o piiga i TV aso na foi e black and white ia TV e tele ina nenefu a e masalo e 70% nenefu ae 30% kaumusi manino ia koe black and white a alu atu la fai mai sole malo foi ka mo beef cake o le po sao le gota mo beef cake ka mai lau ka mo pili ia ngā beef cake. Lena, ia, o mea ia e manatua, le malie, a le manaia ia, pei ona taua foi i finagalo Susuga ia Sua Misiluki, faapea foi ia le Afioga Lauano Taala i lena vaiaso, i le faafofoga foi i le aso, i le fetalaiga ia Vaotuua Michael Toevai, faapea foi le Susuga ia Taua. Ia tulaga tele o suiga ua sui ai si o tatou lalolagi ma si o tatou atunuu. Ae a tatou tumau ai i le alofa pei ona tatou faavae ai le tatou Atua, soifua ia e toafilemu lava, e moni lava tatou te fetoai ma faigata, e tele ai na manuia mea uma ma maua lava le filemu. Ia, o le agaga o le faamatalaga o tatou pese ma fatufatuga pei ona faafofoga i ai i lenei aso, sao o nai a tatou tamalii foi ma failauga o le tatou atunuu i tulaga o fatufatuga, pese sa tautuaina si o tatou atunuu i le 2AP la aso. Ia, lea foi la ua oo mai i le pese lea o autaina. O le pese lea ou te iloa pei na valoia e le aualii nei, a nai uso nei sa ou fia maua le tofa ia Pagamalie Iopu Faivalu. Ia e fai ma sui e le manuia taumafaiga atonu i se taimi. Ae le aveesea ai le tulaga o le tu maualuga o faatuga foi a lenei foi aufaipese nei i tamalii a si o tatou atunuu, Tiamaa mai Toamua Faleata. O le pese la e faaigoaina o le valaau alofa, a o upu o le pese, ia lau le faamatala atua, tagoa oe e fika ifo e oe le mea lea ua i ai le lalolagi ma taaviliga o le lalolagi, ia aemaise foi si o tatou atunuu o Samoa, ia ae ese le manaia o le pese. Pei ona ou taua, o lou agaga na valoia, sa musuia nei foi tamalii a le tatou atunuu e faaauala mai. A o le pese e le gata i le manaia o lona fati, o le taina o laau ma kitara, ia a o si fofoga malie foi. Ia, usi mai loa lau faafofoga, faamoemoe o le a solo lelei foi lau faalogona i lenei vaega o le aoauli po o le taeao po o le afiafi i le siufofoga o le Samoa Lala, ae o le siufofoga lelei, le valaau alofa, siufofoga o le tiamaa mai Toamua. Ta te moe ala e iloi mata. Malo lava sa le onosai mai e o tatou i ai le faaiuga o le tatou polokalame. Muamua ona faafetai tele atu lava mo lau sila maimoa ma le fita faafogafoga. Faafetai lou fiafia faafogafoga i le Samoa laalaa. Faafetai le avea o le Samoa laalaa ma polokalame e te faafogafoga i ai. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua. Ia o talitonu Samoa, e leai lava se faiva e le ae. Manatu foi ia o le faaiuga o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Afai ne i ai ni faaletonu, ia, o le tulaga lava e masani ai tatou, leai lava se tautai atoa ni i'a i lona vaa. Ia, faamoemoe o oe le matua faitama e magalo ai mea uma, ae afai ne i ai ni lelei, ia, tatou fusifusi lena ma faafoi ai le viiga o le Atua, ae momoli atu le faafetai tele ia te outou. Faapitoa lava le faafetai ia i latou uma o lo o faafofoga mamao mai e le o faailoaina o latou suafa e le o manao e faailoa, ae faafetai lo outou lagolago Samoa le atunuu pele, alofaaga mo outou uma lava. So se isi lava faafofoga mai i tama ma tina matutua, uso ma tuafafine, nai fanau e oo i le autalavou, faafetai tele lo outou agalelei e ala i lau faafofoga. Ia manuia lava lenei aso, manuia foi le sauni mo le Sapate a taeao, ia ma le agaga faamaualalo lo toa ona nei lau vale sua mo le siufofoga o le Samoa lalaa. Soifua lava Samoa le atunuu pele, soifua. Sa logologo a tala o le toa o Koriata lona igoa. E le taitai i le loto Samoa, peinia i tua se vaaloa. E ae au faiva i le tapuaiga, le nuu o le lotu faapea aiga. Leai ni auvenga te faaaogaina i te tagila mai nai ou lima. Samoa e manatua lou faavae, o aso ua tau mavae. O toa ua lago mau mai tiasa, ma tofafa mai i malae. Na talitiga ma o sito i lalo, ma saoloto ai taua i nei aso. Taoto i le poala i lau tatalo, i le Atua aua ne i galo. Ua talita o tafaamanuiaga sa latou tauasa. O le tagavai ua agiagia, faailoga o le manuia. Taʻitaʻi e ia fealofani, o silasila mai le tama o i le lagi. Manatu pesea o le mafuaaga sa agi soo ai o matagi. O taoaoa ai nei faleseu ae sa o i mao malie. E tauasaina mai o le saolotoga sa le i faigofie. Tama sese ua faafetai tele, maligi ifo lou toto i le eleele. Ma soe ina ia sui au mamoe ae ola o le atunuu pele. Lauiloa taua i le Pasefika, faatusa i le penina. Talatalanoa foi o le lalolagi, le nuu sili le fealofani. Ua tele ina faoa au measina, ua lele ese lau lupe sa tulima. Tele o mamalu ua faatauina, ua malo pepa ma siliva. Samoa e tasasaa nei le fafao, ma e silasila mamao. Tumua ma pule se i tula'i maia, galue nei se manu o ao. Pe afio mai Iesu taeao, talofa Samoa i tu i le laolao. Le loto Samoa ia aoga tonu, e sa ia uli masao.